Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 16, daw kaji 24 kaw nna 28. Dai hpang, Yesu shi a sape ni hpe, "Nye a hpang hkan nang mayu ai wa kadai rai timung, tinang a hkum hpe nyet kau ra ai. Tinang a wudang hpe hpai let nye a hpang hkan nang u ga. Tinang a asak hpe hkye la mayu ai wa gaw asak sum mat na ra ai. Nye a nhkan e tinang a asak sum ai wa chyawm gaw, dai asak hpe mu la na ra ai." Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, sape tai na wa gaw, tinang a hkum hpe ningdang ra ai lam na la lu ga ai. Anhte a wenyi asak galu kaba ai hkrang gaw n bung nga ga ai. Atsam ngang nga hte shakut sa ai rai yang, anhte a makam masham gaw ngang ngang grau ngang kang wa nna, machye machyang lam yan hta mung, gara gaw grau ahkyak nga ai ngu ai hpe dan dawng chye wa ai. Ndai mabyin gaw, Dominikan uhpung hpe hpaw hpang ya ai wa, san pra ai Dominic a prat hta grai nan dan dawng nga sai. Chyum mungga hte sakramentu ni hpe kamsham daw jau ai. San pra ai Dominic a akyu hpyi ai lam nan rai nga timung, shi a prat hpang de e Karai Kasang hpe tsawra kamhpa ai lam ni galai shai mat wa ai. Wudang sumla gaw nambat langai kaw du mat ai. Wudang a shawng kaw akyu hpyi sumru ai gaw shi a prat hta makam masham sha n rai, tsawra ai myit ni lawm nga ai ngu ai hpe shadum ya ai. Anhte mung San Dominic zawn wudang hpe yu mada let, Madu Yesu a ap nawng daw jau ai lam ni hpe sumru dinglik yu mai nga ai. Anhte mung Madu Yesu kaw matut ap nawng lu na kun, san jep yu ga. Shi tsun nga ai gaw, nye a hpang hkan mayu yang, tinang a hkum hpe nyet kau nna, tinang a wudang hpai let, nye a hpang hkan rit, shing rai Madu Yesu san nga ai. Anhte sak hkrung nga ai gaw, tinang a matu chyu sha kun? Madu Yesu hte kaga masha ni a matu kun? Wudang ntsa kaw na Yesu anhte hpe san taw nga ai re.